بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين. أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، دعوة منهج سلفية ورخا كوني، ورداغا سرين سكوني، ado kubeni ga terenkandini gelle falleya, digamun ga jofen noxu su wa su kuɲini. O gu duwano Alla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Alla gando famunda dina keya. Alla ganda dina ke famuyenga, a ganda a kinoya. No kisi gelli fo be gen xo du xoreyenga, na du xorondi, ado na xoro nan sigi gelli Alla finin kane, Alla ɲamiri finin kane, ado Alla xibaru ngangeni mugu na du xorondi kane, Alla gando kisi kunga. Walla ɲagana xadi subhanahu wa ta'ala, Alla ganda xalsiye ɲogo danga ya rabbal alamin. Alla ganda fini ku ɲogo danga xalsiye. Ken dangen falle axini, ori katta o taxi sikkandenga, taxi be go maxa gelli waxati danginto ku, ku beni gideberi gelli aljagana ngeri digamu beni ko kattoya gelli keyindu, ado langandu, ado no, yani no mexendi, na fini ɲogoni tengandoya, na toxo ku sondomenga kento maxa katta kome suya, anto maxa katta harem remme suya. Ken dangen falle a keti burunga nan daga taxi ma gello saranonga, babar digamu ɲogoni ko, sere su gen xirinda na sire ɲa, an diga moxo ma xaw ɲani keya. Sere su gen xirinda sire ɲa, an diga moxo ma xaw ɲani keya, anga digamu tukke diga moxo kundu sasa. Surtout sere be ay megeru ko i digamu noxo moxo be, a ga xirinden joppana o meri duna. Koma yimme digamun ŋa, a ga xirinden joppana kembere o meri duna. Sere be angeri xirinden ɲa, fo be ga tengen ko tannaxate sine ma tankarge sine. An kinga fini ku digamu a konu kundu sasa, aw koyno nanti jaxa jaxa Soninkara o ɲi watte ɲa noxonga. Aw koyno ya nanti jaxa o ɲi watte ɲa noxonga. Ikhwani, o ku or bangandi, o da'wa ke kebe go maxa o ga kamma, yani a gen ko da'wat manhaj salafiya, o da'wa ke a ga kebe kamma kenniya mabniyun ala alkitabi was sunna. A ga kebe kamma taxunte na Alla kitabe ɲa kamma do faren sunna nga sallallahu alaihi wasallam. Bawo ahli sunna wal jamaa, ya ikhwani, kunga i ga yillandu beni deberni, jabindu beni deberni, soro beni ga bidangollun deberni, ado soro beni ga i ga yonkillin batten deberni, ado soro beni ga dina ke ga fini yogoni ɲana noxonga, i ga rayini, i girona noxonga, ini i dalilu ni, ini wutu minne, ini wulla Alla kitabe ɲa do faren sunna. O ku xa gana ni keme deberni kat sere xa xadi, oni kemme ya deberni, onti gare jok sere, o gati nandanga, andi ke debera na ɲa ma debere. Kembere sere be gana ɲa xaranga na ɲana nga tuwana ɲana nga ngana ɲirini kat sere ke, annan xawrini katte timmendi kille, annan xawrini katte ya tituwaxu. Bil adilla wal burhan, annan xawrini katu kuwa. Annan xawrini katu kuwa, annan xawrini tukoya. Ando kuya nan xawrini anna jama ke bak sanko. Mais ando an terini xadi, na du xoronde jaman kamma, ado na ɲille sorolla gana xadi ni xajfi. Anni xajfi. Axini keɲani Alla to dangona me gongo ade. Sona soron gongo kubeni ga Alla ɲamiro lagani gi soxini. O ga me gongo fitna ni kita. Walla kingante yangan xata ni kita, yangan xata kebe mamantengeni. Alla dali subhanahu wa ta'ala, Suratu Nur noxono. Alla ko Suratu Nur noxonga. فليحذر الذين يخالفون عن أمره، يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Wona yemmun gongo. Kubeni ga Alla ɲamiro lagani gi soxini. Or wora gollu yogoni deberni kunti gemme gelle Alla dina ke inti gemme. Inti gemme faren sunna nga sallallahu alaihi wasallam. Oro dalilu ŋutori da kamma. Ora diga mun trin kanda yimme ni agar kubeni ko tongo ɲani wal gare ɲani. Anna sigi anna to gar kebe ko tongo ɲani. An futkundi, hadam remme sugara an futkundi. Walakin a boguriniya, no ka, no digamburu, fofo gallinga dangara sutar tengandoya. Ortu nanti jaxa jaxa tuwaxu ke, o gar xaramoxo be tuwaxun no jukku ɲa, jukku ke an gana ɲi tuwaxun kitana, a gana ɲa jukku ku ganta maxata, an gana ri an bone ɲa deberni ko fo ke noxonga. An gana ri, an ga ɲa moxo wo moxo siya, Xote ŋa na lagasa ɲillen kat gellan jukku ko, an ga ɲi gollu ku beni deberini. Digamu ku beni, an ga ɲi kono, gellan ga me ɲi digamu siru kono, an ga ɲi digam buru ɲa kono. Kota be xote ŋa na laga lin digam buru ko a wutangi kono soronda ŋa. Ken do manne koyna ŋa, an koyna ŋa nanti tuwaxu ke, an mu jukku kita noxo ŋa, tuwaxu ke joppade. Tuwaxu joppade ŋa jukku ngem kita noxo ŋa, misibu xore ɲani ikhwani. Allah ganda jukku siru kino gelli tuwaxu noxo ŋa. Xorona digamun terinka, a gari digamu beni kono danga, woni terinka dome, kembire kebe go maxa wona jakki, wona joga kamma. Jama'i, n kannana nan punan kannana ŋa. Kodo konan ken du imme hina, kodo konan munda, ndigan kanne na kiɲino no huwa, an ken kalla ndigan kanne, an ta kiɲine ken dingira, ncondomen, an cino ta ncondomen ŋa, nke duwa ŋan danganiya, an ken bagadin koniya, masha Allah wala quwwata illa billah, ncondomen, an cino ta ncondomen ŋa, nke nta hasida wutu, hasida wunda nke ɲiga, an duguta, astaghfirullah. Astaghfirullah. Yo, nda kinda, nda wannan pasan da wanga. Tayyib, ikhwani. Kembire wona continuer de, a ga ti, noxu be i da'wa nan foso, o da'wa ŋa, wona continuer do ken xabati ŋa. A ti, a xannano ɲanfunŋo xannano. A da'wa ɲanfunŋo da'wa ŋa. A sondome ɲan foso sondomu ŋa. Yalima Allah ri fi muxunten tuwaxun kina ken ŋa ya ba. A ga ken tu nanta sondome ɲan foso sondomu. A ga na ɲa an ke fo bure ga nta maxa kat sere. An ni kona ta fo bure nta maxa kat sere. Men sondome ɲan foso an sondome ŋa kam moxoni an gila wo ken tunu. Or wor sere be an ga tan ken xirindi. Sino mamme an ken ga ke xirinde noxo ŋa. Hari bisa an ken kora tunu, kam moxona an ga digamunu kat sere, sere ga na raddu deberan kamma ti tuwaxu. Ni delilu ŋutu ni kina ŋa, gelle Allah kitabe noxo, a do farin sunna noxo ŋa. An ken kor fofo simmana an ga yillandi na an ga ken sere jabini illa ganta tan na liya nanti n sondeme ɲan fosan sondeme, ewa n dawa ɲan fosan dawa, na du jakki, xo an ken ga tuwa nanta n dawa ke Allah raga. Gollu ku be nan gi deber na an ga tuwa ke ta nanta Allah ri raga. Soninkara, on xafu ɲa noxon de, on bone ɲa noxon de. Kam moxon sere nga sefene kundu. Sino mamme a yimme ga du jakken nanti dalle da'wa noxo ŋa. A ga kundu. Donc, ke yande sigi ku sino mamme a ga da'wa ke noxo ŋa. O goroto maxa nanti kebe ga maxa ga deberni. Allah xallen soxi, ar farin xallen soxi. Xo kunta kane de, o kunti digan burne de, ontu fo konandan de, ontu fo kon kebe a tuwaxu ganto maxa. Kebe tuwaxu nga moxo sefene ken bane ya kamma tan. Xoronten kan katta digamu ɲogoni xadi. Bagada astaghfirullah in ko yere ya. Mani ngana astaghfirullah in ko yere. Ko a ga nani an ka da awanga do ho sirondi bane. Nati nda awan nan pasa. A ku dambunda awa. Ar mani siron. Ku da wan dambura kan ya hutahu. Ku da wan dambura kan fayda riti. Mani fayda gana ngenda awan. Tayyib. A ti, ku da wandambu, ir kan ɲoxo tofu, ir manne riti, ir man fayda riti. An ken ti seretu, an to to abada ke sere ga moxo kebe. Madama a gir kebe deber katam maxa, an ken nan xawura ga nan na kenya simma, a gir kebe ko tongo ɲan wal gare ɲan. A geti kebe ke fina ngollu noxo ŋa tongo ma gare ɲan. Dalilun kiney wo. Ati burhanak. Li ando dalilu nalla anni kiney. Nanti a gir kebe ko nanti bidangollu ɲani yu ke fina maxanu ŋa. Li annati bidangolle fe. A giru digamu ku beni ko nanti amma xaw ke kono, ke indu digamu ɲani ko angi kono soronda ŋa. Angi kono an conférence ni noxo ŋa, amma xaw ku kono. Li katu kuɲa na dalilun ko annati ma xaw ke kono, ndi xatawu ɲa deberi. Fut xunde ɲanden kitimene. Mais kam moxo ne an ken gila o ken tunu, nanta an ken dawa ŋa ar fon soronde. Gelli wati sasa, ken du ko yanga nanta an dawa ken xo ku beni ga ima ɲanto ɲani. Andu du jakke anta an dawa sire ɲani. Anti ken dawa ŋa anta fofo sorono. Fo be galli ŋanda ŋanda kona danga. Xorontirin kandi kata digamin kutenga. Na soron cuha halle, hasidaxu halle, kahinde halle, an ga mundan toxon nan bogu halle, na soron ɲa kafirunun ŋa, na soron ɲa biri angumun ŋa, nan kawandu yi halle, na soron kata baka dinan ŋa, ndin pinnan ŋa mene. Ke ya. Tayyib. A ti, na soron sufa. Sor sufanten ti danginta a ga rini digamu ku beni ko kun sasa. Xari terinke ya de. A ga rini digamu ku beni ko. Xar kun no kuni terinke ya de. A ti na soron sufa. Fofo nto maxa illa ganta ti na soron sufa. Ser sufante nan danginta ngeri du jakke seren kamma nanta danga ken dawanto fofo soron kusran dambu ku xa dawanna manne sorono. Ewa, o kumu ke ko dang de. O kuti a tan na ga xirinde ke be kamma, xirinde ke wa Allah kitaben soxini, aw faren sunnan lagana wo soxini. Or ken bana ko danga de. Ke bani yanta. Xa o kume ta danga nanta dawa ke be gano, o ga ta dawa ke su bononte ɲani. O kumu ke ko de. O ta danga wa Allah kitabin soxini. A digamu ɲogoni. A fatawani ɲogoni, a ga yimme ga du xilli moxo be nanti aw fatawani ndeberni. Aw farin soxini. Aw Allah kitaben ŋa aw soxini. O digamun nu koya. Yo xa kenge daga keti manu ko be kundu. Xa kunda wanda manne so. Are kan ɲoxo tufu. An killantu ken tunu. Allah yan ken tunu subhanahu wa ta'ala. Allah an tunu digamu ku beni ga bakko raqu ŋa gelli ga nafa kin soro ŋa walli ga nta nafa kin soro ŋa Allah an tu. Xa jal ma an kindu tuya ba nan tanga digamu ku beni ko nafa ŋa ya. Xa wurtu an ken maxa gella ga na ɲa nga digamun kunduwa. Jax soron kara. Soron kar de. Sere be ga sefen kundi ɲa da'iya, xirindana ɲana, anga sefen ke moxo ya, anga sefen katan kapallo mo ke moxo ya. O hinnanto ɲana sonin kara. Wona ke waranda, wona yille kata xa xadi. Tayyib, ikhwani, o yille kata xa vocal fillande noxo. O digan xannunga, o wi terinkandina xa xadi a garini kubeni xa ko xanatu nanta garini kebe kundu, kebe ko kundu. Ke yani danger nan xotu digan fono kubeni a gari ko. Ora ku digamu beni a garini ko kundu sasa, i bone nga kiɲoya. I fini nga kiɲoya. Finin joppe famini soronga i go xilli. A, kembiriyani, xana keta tuni nanti ku soro kundu. Sere be ga xo ke sere kunda a gin xo al jaganaya. Ku xirinde kebe gi maxa i ga xirinde ni katte ya ira Allah soxi. A gebe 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 ɲana Allah soxi. Ar farin soxi. Sunna gumun xirinde moxo fiti kundu. A to kur soron kafiraxo. O kumet sere danga kafiri. Ya wuren ni an ga na ti sere be danga bidangolle nga maxa. Walla bida dunkoni ɲani bidani ngi maxa xorona ina kuwara. A wuren ni woti danga kafirni. A o kum ke wori nanti sunna gumun tari xangen ke ade. Manhaj salafin ke i kungolle fit ke de. Ken ga na ɲa tuwana xoro ku be ni dangori yen kane. Gelle sahabanu nga, man nan daga war tabi'ina nga, atba'a tabi'ina. Donc on kun suraga nanti kunga yiri soro laga yiri kafira. On bawo kitabu ɲa debere. Kitabu ɲa ni gari debere ga raddun debere bidan dun konun kamma. Igi debere ku be ni kamma. Kun ɲogoni xa sallin di batenga, i ga sumin di batenga, i ga hijin du batenga. Walakin kemma sigi i gama koni danga nanti kebe gi maxa bid'a ɲani. Xoron trinkan katta digamu ɲogoy. Bare yankina, baga hinna yangana ke to ko ɲaga, maw yada jammu. Duna illa yare ngi ta ko matte ke yari. Na ke katta, ane mi kitaray. Soro hay ke katta, nta haritu. Tayyib ya ikhwani. Ati ke yaxare an kina hinne ya, n fayi ngi hinne ya. N ga na ke toxo ndi jammun kita. N fayi ke katta, xar ke digame wor kundu. Sere be gene, sere be ga xirinden katta Allah subhanahu wa ta'ala. Yal man nan xaw sefen ke moxo ya ba. Xirindana nan xawtin nan tan ken soro ɲa katta. Nan ti tanda nganda Allah xallen soxi, anda faren xallen soxi. A, soninko hinnanto ɲande. Soninko hinnanto ɲande. Xirindana nan xaw ke ya kono nanti n ga na ke toxo ŋutu, n ga na ke ketu, n fayi ke kattanta har gilli mbattenga. Andori. Pour na seren kenondi. Fo bane fe, fo fe. Parce que kebe ga mentalité kebe ga maxa ga deberni. Ku ɲan finne a yinkolla ke noxonga. Xote ɲan fa finnani yinkolla noxonga kebe geni falle. Gannin xasonga geni soron maxa ke ɲan finna maxa. At-ta'assub. Kebe geni nonga. A ga meline gelli faba ladaninga. A do kisma ladaninga. A do fi xaso beni gi debere soro burun gi deberni. A fa melinu gelli kun fini ade. N ga na ke toxon kita. N fayi ke kattanta har gilli mbattenga. Subhanallah. Sunna gume digame ɲani ke ba. Sunna gume digame ɲani ke. Indan xiri katta Allah xalle a do faren xallenga. An na ta yin ke ga kebe kamma xadin toxo ken kamma. An ken xana du xira nat sunna gume ɲananga. N fayi ke katta. Ntar gilli mbattenga. Soro ya fayi ke katta. Soro ya fayi ke katta. Nta haritu. Ikhwana, or ke ŋorde, a joppo ya. Lenki, daru keta, daru, sere be goro xiri gella soro ɲogoniya. Anti ɲemene. I go xilli. Yogoni nati fitina ɲa fa ya ga giri. Yogoni wa murunu i wa ɲanu kundu. Xa o ku giri kebe ko sorondaŋa. Ken ni o ga ke risala be kamma, Alla xalle ɲa no ti gilli bakka kamma. Sere lanto xaxandini no girindi bakke kille kamma. Illa ganta to ga kebe kono Alla xalle ɲa na do faren xalle. I be gana ɲa mulla sere nan kuru bakkan sere. An sere ŋa sere na maxa toxo ko, sere na maxa xibare ko. An ti nan sere ɲa daŋa nan masala ti duna dun masalanŋo. Xa gana fofo do dina ke a ra ga niya tofume. A dina ke sere xalle fe de. Nke xalle fe, an ken xalle fe. O tella kite ŋutu minne Qur'an ke ya. O tella kite ŋutu minne faren sunna ɲa. Aw xo i kumbe ni xa ga taxuni i ga fonkon sertana ni ndaŋa. Ken gana ɲona ti daŋa i na da'wa ɲimme wara i na kuru. I ga ti i kunne xirindano ɲa i na kuru. Bawo xirindana lanti ɲana nga xirindini. An ga mero sere sommu noxo ŋa. Xirindana lanti ɲana nga xirindini. An ga muno xuni yogoni ko nanti ku maɲanto ɲani, ku kabanto ɲani, ku haramunto ɲani. Ken biran ken xirindana xa xadi, a daga sorondaŋa i nan xa xallen ko. O gana me soxi, o yillen kata Alla kitabe ɲa. O yillen kata faren sunna ɲa sallallahu alaihi wasallam. An ti ɲana o nan sigi an nanti, ngana ke toxon kita, ngana nikke katiya. Ntanti gilli. Nkittenti gilli, ntanti gilli. Soro ya fay ke katu kundu, a na ɲa xa nganta haritu. A na ɲa ɲimme ya fay soro njamba nanta har katu fulani xiri. Appel ni beni goroya. An ku digamu dangiyen falle. A gabe ɲani. Me xo kuro fini ŋara Alla maxa subhanahu wa ta'ala. O ga kebe kono na Alla xalle ɲa kono, sere xalle kono. Xa terin kandi do, a digamu mbatte ŋa xadi. An da ɲoro noxo ma kan ɲeti. Ana mugu de. Masha Allah, an na wana mani siro. Kahinde, suhande, hasidahu, bajinde, sere suru logonde, raddunde, an ga raddu ɲowre. Tayib, an da'wa ni manne siro. O da'wa ngir kebe siro, a faya gir koyoya, nanti an ken fiti sere angila muɲini. A faya gir koyoya, nanti an ken fiti sere, Alla nti muɲini. Bawo ku digamu beni o gari ko, nanti an na Alla kitabe laga an da soxi, an da faren sunna ŋa sallallahu alaihi wasallam an da soxi, ke bana rangirindi, man nanta ŋo ku katta, an ŋo ku girindini bakka duna, an ŋa bonoy girindini bakkoya, an ŋo o yaxarum barandinoya, an ŋa soro wo ku katta, a na ɲa an kenta haritu. O dawa ke yandi ke koyo, a yandi ke koyo na, a nan bagandi, kebe gam maxa bange, tubla sarair. Gundoni mbogo de. Gundoni beni gam maxa, nanti da'wa kebe gam maxa, Alla nti muɲini. Xirindana ŋa daga ndaŋa nan muɲiya. Xirindana yogoni. Iri ka, iri ketu, iri ro prisoni ŋa, ira su ɲeŋiya, an ken xa yitanda ŋa banta, nanti an xalle ŋa ra faren xallen soxi. Ara Alla xallen soxi, ke bani girindanta an ken tanga sere kerni. Kam moxo nan ken gilaw soron xilliro na ngatini dangi na lo dina noxo ŋa. Kam moxo nan gilaw muɲini soron ga digamu beni konandaŋa. Allahu akbar. Xatarin kan kata digamu ŋa xadiya. A ta ken hajuntu raddunŋa. Ken dangen fallari digantanani xa ko xadi. A fa yo xajini, o xaji fini. Tu digamu ku beni a gi konu kundu sasa. Mangala raddu, o hajuntai. Dungumen raddu, o hajuntai. Yagulloxi raddu. Allahu akbar. Yagulloxi raddu, o hajuntai. Xaro wara a go xaji fini. A to dangi yagudu loxo ɲanoya. Xa o kume ta dangi yagudu loxe de. O kunti tina dangi yagudu loxe xa xadi. Fo be gina gi kono xa xada digamu kuno xo ŋa xay metro ɲani ka kalara du o yagu o hajuntai. Ça fait dire o ga kebe su kono. O gana ta danga na li ana Alla xalle ɲara gana mbeti do Alla xalle mbattenŋa. Ana manne kona tini i fintei. I ke ga kebe kamma i melini kenya. O ga ɲi kebe kamma o melini kenya. Or kenya kona danga fananga. Atiya xagro ɲi moxo be xaro ware. O ti ke kundu ken manne. Soro ku beni ta'assub ngi maxa. I ga xotini, i ga xotono gelli killunŋa, gelli lada buru, ado kisma faba lada burunŋa, ado kisma lada burunŋa, ado i ga melini fininŋa madhabin ku beni, a na ɲa fi burungi noxonŋa, a na ɲa killu burungi noxonŋa, i ga meliniya. Allahu subhanahu wa ta'ala da kenya ko. Allah tiya, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. In ke a kono. An ga na koni danga, Muhammad an nan ti danga, ina mbeti do fo mbattenŋa kebe Allah subhanahu wa ta'ala gari yanqandi. In manne koni na ti xaro waro ga ɲi moxo kebe. O ku ga kebe bat mene, o ku gari o fabini ɲi kebe kamma on kenya bat, on kenya ragano ga batta. Al aya. Ya ikhwani, ke kundu, ar manne koyoya. A ga kille ke be kamma, xaro wara kamma. Ke fitimen nanti aya ke a yanqantindi banne, a yanqantindi fa, a ga yanqa kati ku be ni ya. Gelli mushrikini ŋa faren di ga ɲi killu ku be ni kamma, i ga tini i ni fabandigamu ɲa wuti, i ni faballadani ɲa wuti, a do kundu, kundu kumbane yani. Sere su ga na ɲa ŋa dina ke noxo ɲa, an ga na ɲa har xirindana ya. I ga na n xiri kata Alla killen ŋa, i ga na tanda ŋa, an ga ke be deberini a ma ɲante ɲani. An ga na ti an ken bara, an melini ke ɲa, ke aye wurunan kamma. Ke aye wurunan kamma. Ken dangen falle, ar digamu muga gar digamu beni kono danga. Yagudu loxo ɲani. Xirindana be gan xaw, an ga sikke, an ga ku digamu a kona me fin silami danga. A na ɲan kenti ke soretu. Ke sere xadema kona danga xari nanta ke fini gelle soro ku beni ya yigi de man xilin nanti wammulle ta Alla. Kota be a ga na tanda ŋa, an gar ke be deberi, an da Alla kitaben soxi, an da faren sunna laga, an da soxi, an na gira, an na ken sere raga, an na xaji fi. An na ken sere raga, an na xaji fi. An na digan buru, an na fofo wuta, an na su tuguma, an na wuta, an na joga kamma. Yalma wonan ken xille a ba nanta an ken xirinde ke. Xirinde ya na ga gelle gelle, Alla kitaben kamma, faren sunnan kamma ba. La. Kille ke be ga maxa an ken kille ke. O ko nanta an ken da Alla xalle laga an da soxi, an da faren xalle laga an da soxi. Xatirin kan kata digamu ɲogoni xadi. O hajunde. Sere be ga nda raddu ke me wuretu. O hajunde. Marambali raddu. O hajunde. Jama'a ga yambi maxa. Nga digamu konno ko nanani limu hede. Ko bire nu jabari ke ɲemene lew. Jabari ɲemene ya de, mpotu hede. Allahu akbar. A ti sebere ɲemene. Jabari ke ɲemene. Digaame ni ɲimme. Manni birenu jabari nga ɲimene. Ko ɲimme ga na daga taxu nan cimme birenu. Ɲim pakle ke kidi. Kugin konno do hobe gora walla. Igin. Tayib, kuga xonno do kebe a kora walla. A wa ɲaxonŋo. Daga ngollu ku ya faya, an ga kebe deberini, an na simme, an na rakannu filli salli, an na Alla ɲaga. Alla manne ni kugi tenginŋu kundo. Alla nta fo ɲana nga xafu. Alla nta fo ɲana sere xafu de. Sere nta fo kitana, fo nti ɲana an kamma xafu abadan. An na duwa ya fayini, an giri kebe deberi. An na fayini an ga kebe kamma, est-ce que sire ɲana ba wala bure ɲana ba? Gella gana ɲa sire ɲa gena na Alla ɲaga, Alla ganda xote kebe gan kamma, soro ku ga kebe konan kamma, Alla ganda ɲaganda nga muɲu. Xa gana ɲa an ken simmeni a ta, a wa maxa nan tanga kebe su kamma fo sire ɲani. Alla nta tunu bone be gan kamma, Alla nta tunu xote be gan kamma, Alla nta tunu soro ku ga nga takken moxo kebe kamma. Alla nta tunu. Na toxo kun xari dalilun kinanga gella Alla kitabe noxo nga do farin sunna nga sallallahu alaihi wasallam. Quran tarin kan katte xadi. Kana do hobe ngora walla. Iga hiburen ko ninda hobe ngor. Bire de ketan ke dam maga. Ngen da haran di mew. Nta tuma na bire de imme, man ta bire. Nta toxo tu mala hatu. Nta njamu tu mala hatu. Allahu akbar. Haran da toxo ke kowa, nan kuli nan ko. Ngedi lakke ke huno, nan dan ke toxo ko. Kuli yana sere ɲana hoy. Kuli ya ganna sere ɲana hoy, Abu Lahabi. Alla ma kuli ya ɲarai. Ay ke sare ban jangana jahannaba. Tayib. Xar mo gati kuniyan, o na de kati ku nuxtani bane, kuniyan sere ɲan fo. Kuniya gana ɲa ga sere ɲan fo, gana ɲi Abu Lahabi, a fitki a ga jahannaba noxonga. Yal mo ku kuniya ke o gor deberi ba. Or deberi ya ba nanti a ken danga nafaya na dange ba. Est-ce que or deberi ta kenya? Ah, xaro war de. Ke kuniya xa bana o geri kebe deberi ken xara xa, a ra xa sonde men noxonga. Ken de mama. Manando go dampinto nante Abu Lahabi. Ça veut dire xa wure ne o daga no, o xa daga janna o xa Abu Lahabi ya. Mam ke ya ko a jame to kuɲi soro ɲa raga no gi kafira ko ni wala soro ɲa ko. Xara xa yimme ra digan xannu kumugu de. Xa yimme ra digan xannu kuma. Abu Lahabi fay jahannaba noxonga. Jama kebe a geri ko a ga jama a ga du jakkinti jama kebe. War misale ɲa kine ke misale me yani o geri kine. Xa o kumu du jakkiti kuniya de. O kuwa kembe ger du jakkiti jama ngor ke misale me ya kine nanti. Anan maxa jaman xibare kana killa gana la rakken sigindi. Annabi ɲimmu yogoni iri ser lamanu wan tongondi di battenga. Ser lamanu yan tongondi di battenga. Kute ke mu mansu bara. Annabi ɲimmu kudo jama kebe ga tongondi battenga i daga aljanna. An kenti dawa moxo tu nan xoto kunga annabi ɲimmu. Tuwano ɲogoni iri xa xadi xa mi jama ke kita, i mi jama gebe kita. Xa an kenti tuwaxu, tuwaxu fe an tuwaxu nga jofeni kun tuwaxu nga. Allahu akbar. Mais xa ke dina sere be gana ɲa an ga ma usul nin famu. An ga ma qawaid nin famu. An ga ma killun famu. I gen moxo be, an ke moxo wa wallanga. Xoron teren kan kata digamu ɲogoni. Kebe ga jilla sama ku soro xibarandi a no. Ka sindi ma de. Kebe ga Masa ɲaxen na lo jitti gidi. Ntantu. Manga birni men tatu. Maxirindi katta filla kappe. Maxirindi katta bidiyai. Duran killen timmaxa. Nkirindi tinduwa. Tayib. A ti i me xirindi katta fili kappe, i me xirindi katta bida. O do masalan kunu ke a battenga. Digamu ku beni a gari ko dono nga. O do ke ɲa ko danga nanti danga na dalilun kinoya. A na dalilun kinoya noxuni ku beni a ga tini wa arayi lonu digamu noxonga digamu ku beni. Donc, ulama sunna. A su gem dungiya. A ga ti arayi ni lonnonga. A na kono danga nanti a ga golle kebe de berni. Ni xannen ketu do sugen battenga. Alla mana nanga conférence ni nga, a ga conférence, an conférence ɲa. Ke conférence be kundo a ga deber kundo an famu. A fa Alla xalle ɲa kono, a ga faren xallen kono. A na yille xanne serande ɲa na, a na yille xallen lagana. A ga katu do fo battenga. Wote danga na kuwa dalilu leti. A do ke indu ku beni a gari ko gelli yaxare ke danga. Wote danga na kuya dalilu leti nanti da'iya kille fiti ke. An xirindi katte fo ɲa ke. Encore ken tunu. Xa wa maxa nanti ke fita harbaniya. Axini, o na yille katta xa diga legerunga, a gen xo vocal sikkandenga, mo gara digamu ɲogoni terinkanda xa moxo siringa. Ikhwani, ke moxo yani, o yille katta xa xadi, ke fini gelli jagananga digamu beni, a gi kono, kattoya, a geri digamu ku beni ku katto xoni terinkanda xa bantan, ku beni go maxa o gi jokka kamma, woni i jogo digamu ku kamma, xadi terinka. Bakke ɲayi, no duwa na silamin cuda, ŋono ŋono kulla hunkin na suwa, in koy ga hinnin kana hobe, in koy ke a faxa mo. Ina mo nana dina ɲa ha saba. Tayib. A ti noxudun xullaxu, i duwana silamin su danga, i wa su deberini silamin su danga, ila ghairi dhalik. Xi kora tunu mannen sigi ke deberi. Ça veut dire, a koy nanga nan tandanga nan ɲille, an ga ni ku xalsindini siringa xadi, fo toxo. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ya no ku dan ken sutu. Kebe an ga deberini a ga na ɲa giri Allah kitabe ke soxi, ar faren xallen soxi, an bare. An kuwa wallanga. An ku toraniya wallanga. Ken na maxa les ma ɲille ni an na daga an na salli an na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, Allah ganda xoto ku be gan kamma. An na maxa les ma. Duwanŋe kebe an ga kona, an bana nti duwana silamini danga. A su duwana silamini danga. Wala wanke maxa nanta an bana duwana silamini danga ba. La, ken bana, ken fede. Ya axi, xoro ɲille kata Allah kitabe ŋa do farin sunna ŋa. O ɲille kata Allah kitabe ŋa do farin sunna ŋa. O na digamu ku wara, digamu ku maslaŋu ku na ku ŋara lew, lew, lew. Kullanto denne kane. Kullant Soninkara denne kane. Kullante da'wa su denne kane. A ga na dallarini bange soronda ŋa nanta ŋa kebe kamma fu ibure ɲani. A joppe. On terinkan kata digamu ɲogone xadi. Karna, dinan pasande. O ku ga dinan pasande bi, kunte ken jatte. O ga dawa njo faranga na hay, ku yogonu ma sa hay, imanu mari. Tayib. Ikhwani, a ti, a wure na manne o ku ga ti, o ga kebe kamma nanti dina safande fe. A to danga dina safande fe. Da ya xirindana be ga na siga an ga na ke ko nanti an me kapalla ma danga ga kebe kamma dina safande fe. An nan dalilu ɲaritini. An nan dalilu ɲaritini. Bawo ku ga ti danga nanti a ga kebe kamma, a ri Allah kitaben soxi, a ri faren kitaben, a ri faren ŋa, a ri faren sunna ŋa, a ri soxi. O ro dalilu ɲariti. Dalilu kun ni wutu ni kinai. Ila Allah kitaben noxo ŋa do faren sunna ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ken dangen falle o ku me ta danga badan nanta garna. Xar mugu de. Xirindana be ga sikki kundu an ga tin seren danga wo garna. Allahu akbar. An na tan kapalla mandanga wo garna. O kunti ke kon danga nanta wo garna. Onti ke kon danga wo ga tinda danga wo garna. Mais xawru wori nanti jukkunde firgelli tuwaxun noxonga. Tuwaxun jukkunga. Ar firgelli tuwaxun noxonga. Ar tuwaxun kille ngara. Ken bane dangiyen falli, ken xa fe xadi, ya ikhwani. Balati ku meri duna, i ga dawa njoppana, a du jakki meri duna. Ibran feti nanti yo ku meri duna, an ga dawa njoppana. Ibran feti kenga. Or misalen kine kitere nga xate danginte, vocal danginto ku noxonga. Nanta danga fare ɲa Abdullah ibn Abbas wutu na kefe Badr dunkonunga. Lemina mbucci lamane. A me ɲa kapiti fofo a wotu nanti qima be ga ke lemine kunda ga kapi jama ke noxonga. Yogori duna noxonga an ke ɲimme be ga sefene kundu sasa. Andi yogo kawa, andi yogo la wansarna. Andi yogo kawa, andi yogo la wansarna. Andi yogo famu, andi yogo la wansarna. Ibran fiti xore mene. Ibran fiti wuyungu mene. Nanti ŋuyu ɲan fusa ŋuyunga. Kiten fiti kenga. Xa kebe ga maxa kundu sasa. Simmewu xaso ku beni ga maxa, ken ni simmewu lato ya gelli, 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 ga ni xasiye. Soro beni simmewu ŋen ku simmewu moxo bane, an simmewu kunu kundiɲa. Sere be ga na ɲa an simmewu ŋa ke moxo a kunda, an kata umman bakka sankonŋu men do. An kata njaman bakka sankonŋu men do. An kata digan siren kono men do. Bal ken dangi en falla daga keti mo sarano ŋa. O ku sarano lawo ɲana i nan ken sara. Xa daga keti nanta hari sarano ɲimme meri duna. Xa na digamu ku terinka o joni ku noxo ŋa. A gere soro beni jamboya. A gere soro beni jamboya, o do kundu me kiti téléphone ŋa. Ŋa ti danga, est-ce que xamate i ba ga ti nanti a ken ga da'wa njoppana ken bire, o kumani yimme meri. Nti ken mane ke inde ɲan wala ke inde fi ti kum ke muga ke muke ko. Xara muga digamu ku noxon de. Wori digame ke terinkanda xa. I mani yimme meri. Ça veut dire o mani meri duna. A dango ku yimme nan daga mo mani. Allahu akbar. Mumini jukku fitike. Mumini. Mumini jukku fitike. Na langandi. Mumini jukku fe. Mumini nti ɲana an ga digan bure lagana an ga kona an kappalla mandanga. Xa axi ke fonne an toxey de. Ama taxsitu Qur'ani ke ya siringa. Farenti mumini jukku fitina fonŋutu na wutu na wara seren kamma. ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Farenti mumini jukku fituku. Muminin fituku an ga be kan ga soro lagana an gi wanqini, an gi xajfini. Walla na digamun ko ken dangi en falla na muguti donko sorondi jelgi tinanke. An ga tu nan tallant sefen degu kuru. An ga ti nan gana boga an ken fi bure ɲa kono ma soro ɲa ga ndaga. I ga nta ndanga kat fulana an gar kebe ko fi bure ɲani. An ke matu nanti, an ke nda wa kebe, an ga no ko fi bure ɲani. Sinon, an ke yimme an dukin soronga. Waxati gebe a yimme lina ga ko nanti. Iri fini nde beri yere soronti danga i gar kebe de bra maɲa. Ça veut dire xa ga kebe koyinanga. Kenne an na ɲille telle xara xadi. An na ɲille telle an na ŋa aqida ke sorono. Parce que aqida sire gana ɲa gamma xa sirin, sirin, sirin. Aqida sire gana ɲa gamma xa. Ku digamu beni kun sasangi kono, amma xawira gana nga sikka, nga sikku kamma nga ku kono. Xaw kuntan kana, on tan digam burundi. Digamu ku beni o gi kona ndanga kun sasa. Kenni ya nuxudun kulla goya, gello sonno muka Allah woto, azza wa jalla. Allah ya no sonno muku dan ken sutuya. Nanti da'wa kebe gamma, xirndi moxo kebe gamma. Anda Allah xallen soxi, anda faren xallen anda soxi. Xa continuer xana digamunga, xani terinka. Ndanda ku hada sare darwa. La quwwata, ko kiyan dilla sama. Yo gala sama yammo ginga. Kebe ga dilla sama sasa, sabunu hilli bare ko te hasudahu. Ari kunga mundanna loy hette kebe di. Angana kariya kempe de humbane de. Na kursu ku roxo, na soro ku ka, na soro ku baji, i wacini an ɲan koto turenga tuwaxuwa, ke ga Makka, hafidahullah wa ra'ahu. Ado xa, a bajin ke ni maniya, a bajin ni hasida boni. Tayib. A ti a gana ke foya, o tina ke ɲani ke, o tina ke ɲani ke, o tina yan fungu. Bada anga ku beni, anga, ahyana na hotel keti digamu ɲogoni, o ku qasdun fit kenga, mana ndanga, o ga sefene sere, na sere futu katu kun. Xo tuwanun tu. Soro beni o ga tini danga tuwanu, o kuntu. Soro beni o ga tini danga tuwanu ɲana, o kuntu. Al ulama ar rabbaniyin, o witu. O wi toxonintu. O wi kitabuntu. O wi nafantu yere umman nafati kubeni. O wi digamu ŋa, o wi xatu xaxadi digamu kubeni angani ko. Sere su gani mumini ɲa, i gana digamu ku gana yanqa maxa ku tuwanu digamu kundandi tel taxuwa. Gella gana ɲanga sikkandi taxuna. Xa wori kofoni noxon fa yigi bono lenki. Gella gana ɲanda awa ngir fosro. Soninkara su faya ga taxandi, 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 taxandi. Boneyen faya gobo Soninkara noxonga. O ma ŋora angir bani surondi. O ma ŋora angir har bani raga angir surondi. O kuma hatajan kenga nantan ken na likke foya. O hataje tanga da'wa kebe de berni. Gella gana ɲa xirindana ɲana nga xirindana kebe anga muxi tan xirindenga. Kitabe ke digamu ɲogona na tongondi tiya. Kitabe ke digamu ɲogona ni wara. Kitaben digamu ɲogona na tongondi tiya, digame ɲogona ni wara. Mana xirindu ɲogona na ketiya, xirindu ɲogona na laqallag baki ndan tirindan na tantutu. Anna tallanti digamu ni kamma. Onantu ke xirindana bane yata. Kam moxono ku ga mullan ken nan kefo ku. O ku kebe go maxa tan, o ri ko ya nanti ku manhaju ke gani kebe ya. Ken ni ke kille labante Alla kitaaben kamma do faren sunna ŋa sallallahu alaihi wasallam. O basanten ni ke bana kamma. Mais an xalle ko ma hataje. O hataje ya bantana an nan maxa daga soro tanani fitna dodu. Ku be ni ga terinkandin da batten ŋa, a ga na ɲi i tuwaxu ŋa gem lato, i xa na maxa daga fitna dan batten ŋa, i ga fo deberini a na ɲi kebe Allah subhanahu wa ta'ala geri i kabe. Wa an ni ken ke bani ya tan. Xuron terinkan katta digamun legeru ŋa, ken bire o na digamen ŋa, o na raqqen ŋa, o na sigindi. Ay, ta umma yare hari. Allah ga wada ga tanga. Jama'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tayyib, ikhwani. Aw xo digamen ŋa kuto maxa, fotana ɲaxato maxa, xana yampo maxa ken kara. Allahu subhanahu wa ta'ala ro o taqillo kuya, ku be ni o gi jokka gelle jaganan digamu ku i kamma, o ri jogi i kamma, gelle tax fana ŋa ma tax fillande ŋa, ma katti tax sikkande ŋa. Allah ro o taqillo kuwa, walla ɲagan subhanahu wa ta'ala, Allah gando famunda dina keya, Allah ganda famiyen fo moxo siren kinoya, Allah ganda famiyen fo moxo siren kinoya. Walla ɲagan subhanahu wa ta'ala, Allah gando ku tuwaxu nafante, tuwaxu nafanten do fofontu bana, tuwaxu nafanten do fofontu bana. Xa gana ɲa lenki tuwaxuni ngana gobo, a gana ɲa nafa ganti tuwaxuni ku noxon ŋa, a ga kebe kiɲanoya ni ku finiya kiɲanoya, a ga kebe kiɲanoya ni sankiye ɲa kiɲanoya, a ga kebe kiɲanoya ani dukon taxu ɲa kiɲanoya, a rini ya xa xadi noro noxuni ɲogoni, noxuni ku be ni har soro be ni ga finni ron xaranŋen noxon ŋa, i ga ma xaw kun digamu ragana i gi kono, i ga ma xaw kun gollu ragana i gi kono. O du walla ganu tongen ku be ni walla ɲagana subhanahu wa ta'ala, Allah ganda silaminin sonno musu ɲa bane. اللهم ألف بين قلوبنا واجمع كلمتنا ووحد صفنا وانصرنا ولا تنصر علينا واهدنا ويسر الهدى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.